ngwata ngokutangwe Jojo wamba yena inga yena wa kulia na kishine yena wa kama ano utangwe unasanga ba wena mehepuke mwani wa mane bati yayi amya muno la totolimwe una hinduka la totolimwe wani wila busona nyusona wowo watondela wamwe apira kashika mwe nyaphuka ngwafupa tutama chalunga muse mwene kashika hapo muse mwetani vyengomi ko lwa so patikama tato hitika kuli kwenye samshitu ito heteta ha manungu tatsema sa muwana tapalmuka uli mteta tata ufumba sa muwana hapo ila muse mwemulu hapo ila muli wetu mu kwebe omowe cheche muse palumuka kuhya hapo yeteni ipombelo hakaki mukasala tapombela mpaka tukamo holumuko oyomba tamuheta yamheta hene no tonga twasiha kuzanaka twituli nayo titwa hitsologa mjutendela hapo mwana po mwana nakafuchi hapo la haje hene malunga nafu panga kasomboke nino tufola mono hapo uzakata kwishintuli nayo mtendela po ambule mgwetu yetu anombali mwana wetu katalika bekumsekula hatuli omo akabaleia chocho wamba kalutazi ngweni wetu ngakumbata mpweba hane kuyala lingaka msomboke chocho acho chocho nahandeka ewa mazima mutalisema matulizi momam ngakumuhungu wose byetu tubizi ngo yetu hano hawayo namba yakuno yange nyili hano chocho acho yange vita de deuji chipako chembila ngungu misoso kulunga myana omo soma chikondo change onowene twapa kukondela emanga ngocho ngamuneza mpho mukumbata chocho acho byose bangulu bize linga bihete yetu tuliko ngo nobe nange mukwetu huma kuzepa tuliwane chocho acho yake mina handeka ewa musimbu tumbile mani hadi tuhasa sakule sakule mani pepa mani